Muaj mob raum tuag li ntshav, raum tsis muaj zog, raum muaj pob zeb yog ib yam mob kho tas nyiaj ntau thiab poob nyiaj ntau, kho tsis tau zoo tu qab, ua rau koj thov lab mas noj tsis qab pw tsis tsaug zog, yog ib yam mob tsim txom neeg lub siab tshaj plaws. Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Yog hnub no nej leej twg muaj mob raum tuag li ntshav, raum tsis muaj zog, los yog muaj pob zeb nyob rau hauv nej lub raum, nej siv ntau yam tshuaj, kho ntau yam tshuaj los pab tsis tau, ua tau rau nej tau mus lim ntshav ib lub vij mus lim ib zaug ham ob zaug, mus siv sij hawm lim ib lub vij no yuav siv li sij hawm peb plaub xuab moos los mus lim ntshav, ua rau koj tau noj tshuaj vam npaj los yog noj tshuaj vam nthaus, ua rau koj noj tshuaj txhua txhua hnub, txhua txhua lub hlis, txhua txhua lub xyoo los kho tsis tau koj lub raum zoo tau yam tus qab. Uas yog xws li thaum koj tau mob raum lawm, muaj a kas los yog txoj kev tshwm sim rau koj, koj yuav hnov tau tias o ntawm koj lub qab qhov muag, o rau koj lub ntsej muag, o rau koj tej qaum tes, o rau koj tej qaum taw, ua rau koj sab sab thiab nkees nkees, ua pa tsis zoo yim, ua pa nyuab nyuab, tsis tawm fws thiab ua rau koj cev nqaij daim tawv o npho vog tuaj, ua rau koj nqhis nqhis dej thiab tso tso zis, cov hais tias tso zis mus ua rau mob txeeb zig tag. Tsis hais tso zis liab tso zis npaum nkaus li cov dej ntxuav nqaij to. Yog koj muaj cov a kas li kuv hais los no, koj kho ntau yam tshuaj, siv ntau yam tshuaj los pab tsis tau, cawm tsis tau koj lub raum. Yog li ntawd kuv neb nas hom kuab dej kuab tshuaj ntawm no yog ib hom kuab dej kuab tshuaj tuaj yeem pab tau rau peb tus kheej, pab tau rau peb lub raum, tuaj yeem mus kho tau peb lub raum, ua rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, koj tus tab tom mus lim ntshav yuav pib tsis tau mus lim ntshav zuj zus tuaj, koj yuav maj mam zoo zuj zus tuaj. Thaum zoo tau lawm ua rau koj tsis tau mus lim ntshav, koj xam maj los noj tau khoom qab zib, khoom daw ntsev, khoom ntsim, haus dej haus cawv tas xas pais pub kab tib li qhov qub tau. Yog hnub no koj mob raum lawm, xav tau hom kuab dej kuab tshuaj los mus kho rau koj tus kheej, kho rau koj lub raum, koj tuaj yeem hu rau kuv tus npawb xov tooj tau 02078923199, 02078923199, hu phais nais 24 xuab moos tau. Muaj lus ua tsaug ntau.